Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora gobái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 12 tarík, 2 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagiye zulum gorédde Mondu Busidong Rasidong modde, ar militariye Mondu dóa Busidong hárai baade ziyán niki aikká fase, aikká modde kessú Ruáingga ókkol asé, ar ítara kessú eçe farar modde, ar ítara théram bani accíl de zaga ókkol asé. Ehón Mog bagiye íinor uore yó hámla gorédde, ar íin ó eri dibo lager. Ar ítarare yó de kintu Mog bagi ókkole militari yó de cáçaibo de yían dahá zar, hás gorí aijjó hongila hongila ó hoói no fare. Ar yar babote zibá niki ingilla Bangladecor Prime Minister íba zibá niki UN Security Council ot zibá hotá hoibar ezazot asé de íba loiyóre dol óiyore Ruáinggar babote hotábattara, repatriation or babote hotábattara hoiyé de eçé. RRCT bol zibá niki zimmadar asé íba loiyó hotábattara Ruáingga motallek repatriation or babote hotábattara hoiyé de íinor babote hoiyúm. Ar yar babote zibá niki ingilla Indiattú ar zibá Indiar montiri loi ar ingilla zibá niki Donald Trump asé, Donald Trump loiyóre tará duni decor dormiyanor modde razi robbot óiyore ingilla Indiar modde ingilla ziín niki business ókkol asé, íinore baráiballa bóliyore tará duni decor dormiyanor modde gom tákiyore mocuwara gorí zaiballa bóliyore ítara meeting goijjé de eçe bútore ítara Twitter account or modde leikké de íinor babote hoiyúm. Arkanor bútore Mog bagi, terrorist Mog bagi ókkole Ruáinggare ingilla farattú ehón becá bicí gór ókkolóttu ziín asé mariyóre ar ítara becá bicí mara dára gorér, ar góttu nelai féler. Monduttú yó nelai féler, Busidongottú yó nelai féler. Aikká fottú yó ítara Mog bagi loi militari loi larái gorér buli hoiyóre aikká fán ó ítara, mane Ruáingga, eçe kessú Ruáingga asé, ítarattú honó zaga háribar honó zaga nái, ítara becá bicí ehón ferecani hálotor modde asé. Ar becá bicí ehón Mondu Busidongottú ziín niki ítara Busidong hárettú manúic beggún uçí zaito hoiyé fara fara ingilla dhak diyé. Ar zibá niki Raika asé, Raikar ingilla hókum goijjé de Mog bagir ziín niki zimmadar ókkol asé. Ehón ítara Raika ókkolore hókum diyé de, tuáñrar farattún zedún manúic asé, beggún oinno mikká zoogói, zeçé tuáñra cánti fo eçé zoogói buli hoiyóre ítarare ingilla húciyari diyé. Zodi ingilla no zadde ói tákile tuáñrar uore sokto becá bicí mosiyot óibo. Ar añára larái goillé eçé tuáñra morilé añára yían tommade tuáñrare honikka basai loi no faribó buli hoiyóre Mog bagir torfóttu Ruáinggare juab diyé. Aró ehón becá bicí Mondu Busidongor modde, Mondur hárir modde becá bicí ziín niki town elakar modde asé, eçé kessú manúic ókkol asé. Ar Mog bagire kessú suro saman malfottor bisé, ar ítara loiyóre ziín niki gom asé, íinore tará kessú no gorér. Ar ziín niki gan sáçe, ziín niki mura háñsalo, ziín niki fara ókkol kessú Ruáingga asé de íinore ítara bum mari mariyóre gór ókkol zalai de féle, gór ókkol furai de de. Ar manúic íinore ítara becá bicí sek gorér. Ar ítarare ítarar mani hoibór moton nái, ítara za kessú asé, íin beggún ítara sek gorédde gaar bútore. Ar ítara gór uddá kuñrí féle de íngilla yó farattún uggúa báiye Monduttún añárar hañsé riport goijjé de yó dahá zar. Ar becá bicí ziyán niki Haindafara asé, Haindafarar modde kessú mabala góthona óiye, ARSA dó ar íngilla Mog bagi dormiyanor modde aijja foijjonto larái gorér. Becá bicí larái gorér de, eçe bútore hálot ehón bicí hóraf báiyain, Arkanor hálot bicí ehón bicí hóraf. Kiyólla hoilé ehón añáráre Mog bagi ókkole zulúm gorédde. Zoldittú zoldi íngilla onora ze zeddúr fare eddúr Ruáinggar mosola iínoré hál goríbolla bóliyoré becá bicí añáráttun kucíc gorá foribó. Arkanor bútore góliyoré íngilla Mog bagi loiyóre larái goríbolla bóliyoré añáráttun becá bicí yían de asé bicí wajib ói giyé goi. Ehón zodi añára zodi Arkan hárai féle dóile, Mogor dóile becá bicí mosiyot óibo de yían dahá zar. Kiyólla hoilé ehón Mondu Busidongor modde, Busidongor hárir modde kessú tabbe, tabber zoriya ehón Ruáinggare becá bicí Mog bagiye zulúm gorí farer. Ar íngilla aikká modde kessú íngilla ziín niki yar age dhalar ókkol accíl, Mogor dhalar iínoré sáf gorí fúra felaiyé. Ar ehón aikká modde honó dhalar nái. Mondu Busidongor modde ziín niki dhalari gorór, tuáñra yó honódin ódode Mogor átor modde gulir átot, súrir ar guli, súri, buñot íngilla foriyóre tuáñrar zan zaibó de yían tuáñra nize yó hoói no faro. Tuáñra fisór laifolla no báfo, muúmor laifolla báfo. Fisé ki óibo, muúmor ki óibo, yían onora no zano. Ótolla hoóide báiyain, Mogor tabbigiri goródde dekíle aijja tuñí 10 din gorí faródde, ar din tuñí ekkoi zanodde fúre zaibói diya tuñí hoçé zaibói, tuáñr fuzzíyan hoçé zaibói goi. Yíanolla hoóidde Mog bagiré honó sáñt nodibá. Tuáñrattú zaá gorá forer íin, ziín niki mujahid asé, mujahid loi miliyóre tuáñra íngila ham goró. Tuáñra bát di faro, soil di faro, faní di faro, tuáñra mujahidoré do. Tuáñra Mog bagiré zodi sára dódde dekíle, Mog bagiré musolmanottú thiañ foicá loiyóre gunái dódde dekíle, yián tuáñrar uore Allataalaye honódin maf nogoríbou. Allataalaye tuáñra zingila ar zonó duk diyóre hana baiyóre tuáñra zingila thiañ foicá uddári luwa bor. Iínottú yó tuáñrar zan zaibóu de, tuáñrar fuzzínottú yó ar zonor muhtáj ówa foribóu, ar zonottú hóram maga foribóu de yían tuáñra nize yó nozano. Étolla hoóidde báiyain, tuáñra ze zeddúr faro eddúr húciyar táko. Arkanor hálot bicí hóraf báiyain, ze zeddúr faro, ze zentú faro entú Arkanor bútore góliyoré ham goríbolla becá becí kucíc goró. Ar añára ziín niki bairor decór modde ziín niki íngilla Túnkinna NUG r zibá niki íngilla zibá oncomú asé, itará becá becí Mogor dhalar ókkol boni giyói goi. Añárattú iín loiyóre honó hotá hoibar honó laik uddá noó. Tará Mog bagir, ítara Mog bagir fuain, ar ítara Túnginna, Neselinga, Oncomú, ítara óilde NUG r mani baf ókkol. Ítararé ya Moge hongila gorér. Tuáñráre ze ze durot faro, e durot Oncomúr uddá Neselingaré dóribolla bóliyoré Mogor midiyar modé agagura hoói diyé. Ze ze durot faro, e dur Oncomúr uddá Neselingaré íngila dóriyoré ítararé zane fúrai félo bóli hoiyóre Mogor midiyar modé lekér. Ótolla hoóide bái, yián Ruáingattú mara noforibó, Ruáingattú íngila ítarar babote honó diskas gorá noforibó. Ítara zodi íngila Erauddin modé uddá, Rengun modé zodi ítara íngila Indonesia, Thailand modé honó mocora tuittó dói tákile, ítarar uore sokto, ítarar sokto mabala goríbo ítarar uore, buijjó né? NUG ókkole íngila dua goró báiyain. Añárar becá becí militari ar ziín niki Mog bagi Ruáinga ókkol dóri dóri íngila thal maredde íngila hóboror modé dahá zar. Becá becí íngila añárattú kucíc gorá foribó, ar ítararé dóriyoré becá becí añárattú ítara zingila Ruáingaré zulúm gorér. Añárattú íngila Mogoré tíya garai garai locí di bani bani, íngila átot tora di di, íngila beng furat de di, íngila furat di diyoré dahá foribó duniyar koumoré. Ótolla hoóde bái, yián mujahidor fúañti sáñt do. Becá becí kiyólla añárattú becá becí kucíc gorá foribó. Ruáinga iínoré beng fura fán furat diya foribó. Locí di bani íngila gasór modé thaki diyoré, íngila ítararé ek kuatta ekul dúkka mara foribó, ekul dúkka mara foribó. Lati kucá mari nofaribá. Ítararé ek kuatta súri, súri sairká massán táa foribó ekzonottún. Iín loiyóre ekoltú ekká maribá, ekoltú ekká maribá. Íngila goríyoré zane fúra foribó Mog terrorist, Mog bagi iínoré. Étolla hoóide báiyain becá becí kucíc gorá foribó. Arkanor hálot báiyain bicí hóraf. Ehón ARSA ye becá becí kucíc gorér. Ar Búsidongor modé aziya yó ziyán niki Hoiyasíri asé, Hoiyasírir modé añárar báiyain loiyóre uggúa mukabala óiye. Mukabala óibar modé 45 minit mukabala soillé dé ér bútore. Ehón Mog bagi ek garí foijjonto loi giyé hoódde Búsidongor modé íngila hóbor faa giyé. Aró íngila bóle kessú bóle íngila nalor modé, Dhangurar nalo asé dé, nalor modé félai asé hoódde íngila fúna zar. Kintu gaijjó báiyain onora risarc gorí só, aijjó añára eddur attíjjo hóbor ekka ekka failiyó, kintu añára aijjó fura seng no fair. Hálot, Arkanor hálot bicí hóraf bóli hoór. Onora becá becí risarc gorí hóbor loi só, Hoiyasírir hóbor. Onora ze zeddúr faro eddúr íngila talac gorí íngila duniyar midiya ókkolore zanai diba bóli acá gorír. Ar íngila Bangladecór hókumote ar ziín niki becá becí ehón Fortified Right or zimmadar UN Security Council loiyóre UNHCR or háiddo ókkol dibolla bóliyoré, ar ítara ehón zibá niki zimmadar asé Ruáingaré hon torika loiyóre cánti goríyoré wafes Arkanor bútore de feçá foribó. Ar ítara loi añárattú ehón hontará loi miliyóre Arkanor bútore Ruáingaré repatriation gorí fariyúm dé. Iínor babote mocora goijjé dé ér bútore. Ar ziín niki Cinar zibá niki Prime Minister asé, ibá loiyóre íngila ítarar dormiyanor modé mocora goijjé. Mocora goríbar asé muúmikká. Ar UN Security Council or zibá Fortified Right or zimmadar ziín asé, itará loi miliyóre Arkanor bútore ehón cánti no dé yíanolla bóli Ruáinga wafes de feçái no farir añára. Ehón zodi wafes zodi Arkanor bútore Ruáinga de feçá dóti gile góthanar fózzatore becá becí bari zaibói goi. Ruáinga ókkol eçé zeddúr asé eddúr eçé becá becí mori zaibói goi. Yíanolla bóli wafes de feçár nam becá becí biyotor no dekér bóli hoiyóre ítarar torfóttun hoódde íngila dahá zar. Kiyólla hoilé ehón Arkanor bútore becá becí maramari solér. Ar ehón bidec agagurar modé, oinno oinno decór modé agagura maramari solér dé yíanolla bóliyoré Arkanor bútore hár decór manúic Ruáinga zeçé zeçé asé, ín beggúnottú hámaha Muslim hoóde ínottún refugee wafes zai fara foribó, eén hoiyóre UN Security Council e zibá niki Bangladecór hókumot asé, ibáre hoiyé dé íngila yó dahá zar. Kintu ehón hontará loi miliyóre wafes de feçái faribó yían aijjó tará honó uggúa thaáil loiyóre Arkanor bútore zibá hókumot gorí tíai faribó, hókumot tíaibó, ibár loi añáráttu miliyóre ham gorá foribó. Ar zodi hókumot tíai nofaredde óile, zibá Bormar sórhar asé, ibá zodi tíai nofaredde óile, kintu Ruáingga iínoré hámaha zibá niki Mog bagi uiththé, itarár loi, itará zodi sórhar tíai faredde ói tákile, itarár loi miliyóre añáráttun íngila Bormar modé wafes repatriation óibolla buli kucíc gorá foribó buli hoiyóre Bangladeci íngila hókumotor fottún íngila UN Security Council oré íngila zuab diyé de yíanttún dahá giyé. Ar íngila Bangladecor montiri loiyóre Donald Trump loi ítara duní decór dormiyanor modé Indiyar bizines ókkolóre baráibolla buliyóre Indiyar modé uggúa birisoré Amerikar torfóttun íngila zibá niki Pakistan loiyóre zibá niki border loi asé, Malaysiar border loi asé, ibá loi biris dibolla buliyóre íngila Indiyar dó ar íngila Donald Trump Amerikanor Prime Minister dormiyanor modé ítara duní zonor, duní decór dormiyanor modé larái soillé de íba giya ful dibolla buliyóre kucíc gorér. Ar íngila becá bicí Ruáingga ókkolóre modot gorí zadde, ar montiriye íngila Donald Trump ore attack gorér. Ar íngila Ruáinggare becá bicí hána gorá de dui tákile Ruáingga ókkol refugee wafes repatriation nogoríbo. Ar zodi háiddo bondó goré dui tákile tará decór mazé tará zaibogói buli hoiyóre íngila montirir torfóttu Donald Trump ore hoiyé de yíanttún dahá zar. Kintu kiyólla hoilé montiri hoó de íba uggúa añárar ducmon, íin óilde Hindu zat, añárar ducmon. Ar kintu Ruáingga ókkole honódin Indiya hoó de yíanor modé becá bicí naforot goré de ekkán dec, Indiya hoó de yían. Kiyólla hoilé beggún Hindu, Hindu kom de étolla buliyóre Ruáinggare naforot goré de, Ruáingga dei nofaré. Mog zingila, Hindu ingila, étolla buli íngila Donald Trump ore Ruáinggar babote íngila mani íngila ducmoni gorér, Ruáinggalla ducmoni gorér. Ar yíanolla buli ehón Donald Trump e hoódde.